Pravi muškarci ne plaču, zar ne? Ne, oni nisu ljudska bića. Oni sve svoje životne probleme podnose stoički i muški. A onda kada zaplaču, njihova muškost postaje manja od makovog zrna. Od malih nogu učeni smo da su suze slabost i sramota. Da muško ne treba plakati, da je to za curice i da ni jednom momentu ne zaboravimo mali glas u našoj glavi koji nam govori budi muško. Ove su suze postale endemska vrsta koju viđamo samo na filmskom platnu i malim ekranima. Neki će reći da one nikada nisu ni postojale, da su urbane legende proteklih vremena, da ih je Homer izmislio u Ilijadi, Odiseji zajedno sa ostatkom trojanskih plemena. I sve bi to bilo divno i krasno, da nema jedna velika rupa u cijeloj toj stvari. Muškarci zaboravljaju da su nekada ovom zemljom hodali i romantičari. Romantičari. Književnici, pjesnici, umjetnici. Muškarci koji se nisu libili ni svojih najdubljih emocija. Javno iskazivali svoje osjećaje, slobodno uživali u prirodi i svim blagodatima života. Plakali kada im je bilo teško i smijali se onda kada nije. Borili se za ono u što vjeruju, živjeli punim plućima. I u sve to bili oličenje muškosti i utjelovljenje savršenog muškarca, kojeg sada nema ni na vidiku. I zato, osvijestite zabludu o muškosti. Emocije su dokaz snage, a ne slabosti. Zavolite svoje suze. One su dokaz da ste duša u ljudskom tijelu. I znajte da nikada niste veće muško nego kada zaplačete i otvoreno pokažete svoje emocije i ranjivost. Jer to mogu samo pravi muškarci.